Nyabeta kuna abantu beke nyirukiana bahukwa yani umwise ko moto rero chumna wakwanire igoro yo gwanja anchi tinko bani anchi ai bana na kikuru nchenkoro kukerebi oyo ratemo tato minta kwete kare sana ratemo Mjuri obone kana ngote birangere nabo ntamu manyi namanyire bwo nkaere para mate ai hoyo inchi mumani nyabeta bono na ninche nao ya rafiki yani na kai kwa rusete namba yani nyabeta toko eke nyoro no maite kunore yani muntu mutulivu namba ya uteko mucho lakini ya kazi ni yabo nere ko nyanchama nerongete nyanchama ni kazi ni yani nerongete nyanchama bona banke sister yani na bante batie lakini gento kora gendae oi karanse so tulie mafikira yo totige buno yanchire bukoira oi ko tulia stress nyingi otige harundo chibano mwatemire gonkona litangani na isaransa na tulia kurabona na botoko rikendi mingi ase ni stress ya runi mbenga grite na besike muri muneelewa stress na bego goita kone ikinta taketinche kenyo arinche na bero tanya wakati si sagini ngarenga na kuonyire igoro ya kimu mara mangi tari yare ko bangati nkongi kuole kuna mugaka nango igoro buna kwa muroje nango nonya ani chinsa choko tena nere nango nkwa bwata nange kwa muroje onchoke wende mpaka seri gali yako okirero ache ko kubwati kuchiro karali nende taba ngati obwesera li umukungu ocho ko tocho kanige ke buna ama emba ne bitu ko tobe ko to kanige ga enjere tali tora imokani naye bo pesa mugaka tuni familia yemo tigatwenda nyabeta ngoja kwa sambura ira family anyandiri tore igo nango igore igache tata tebi onoma baba chanire babere buna babeire arafu acha kutogera ke kombe na mete kereke kendrete ya magozi na babo ago anyandiri amaete igo nanga koraiga Jome dono ngwete ngati umutu mocho kan. Koraiga sagin. Nende ngokwana nende no me donya na kwani na kwani. Na koire nseye. Timete ko se mo kubwatera na nati. Enseye. Nombe tinroma ko kuchiga. Manya nyabeta teijo. Ya sai mai. Banto bande no mo korai ko mo sali chinyuomo. Mwana gotamera banto ngati babaliji. Tata, lenda liga liao. Lakini jengi yako yako. Mugako chako ngebitisho njo chako ntebyo chako ngente na seri nyabeta. Nande ni numwari ngisika nere. Tinkomanya tindi very sure na gose mwamo kwa sero gena. Sagi mira ngora. Anya tije haya. Ira ngora. Biya mugaka ukwana. Ora ina otra nyabeta ko chirugorai bachi. Eyeteri gentokia. Tinkoma tigaga na nyabeta momo buruge iga. Momo tigaga enda kumaya ko chakonde yintu bitai. Bono yango somerali ngange wana wangako wana. Otire to mori ki chirugora na ranya ne bachi to chirugora. Otire nang. Jenai. Aye. Tindi ko tiga. Otire ndebi na sabi bu ka wigali. Tokwana na mwata te mukore. Twende naye. Ira na kuchigali Twende naye tindi ko irana.
Asita yo tokogenda naye gintu kiyura nkonyi. Mwari kumubika isika. Tindi kwa irama. Moko mogocera agenda afuma yo chakubwati kuruma. Ayenda kolibika cia. Tindi kwa. Togocana na. Ya togosa. Bati tinsa chiaga. Korange bijengi ya mwetekero kwa mwiro chiko nyole gente kyo gwikirana nande ento kende mwetenje tingo twara kubwanda kane ngaya osiga nai nje sabali ya yo gocha kwa kumoyo isko ndo ga yo so kumoira ningiya nande bono tingo ya butoro gosenyeli yongo ya igereria lakini nje nare korora nare ngereria okora kwa ikire muibori mama tai na kiale ko babuyoira ne ga yo enderende kora ike uri basani bandega nyone ikie nyego chaiga nyone tichikabero gose nyone ugikendige riri nyone naba renda basani beke bari isko na into twe yaligani nayo ando yaligani oche na bande babirega nywe batatu akoro toterendo wache nayo onyorerende mwisuko mindo bono maite munara igane chiraro murusi chiro iga amangana bebi amunaro na kwanira ubegerengereria nakie kinje ndoje ndatwara sana mokije ndiko tubike sana na kwa kwani ya weekend ndengere naga ni mentally ngana na tenyo ni ndonga to kinete go simna kinete ga abana ba minto nito muburi wonto yore tada iga sirete ninyote yanjama nyoye iga renko moketa amoroche buye lakini bono mama akanyara kubo nero tuzirire akamanyanga aja mwiburi yo yomaga sirire bwa abana aba talinga nanje ongo sira ongo koromuki akagasa nagituma mpaka nairogere tubaka bono goroche tole buye iga oroche kwanyorere nyoye yanjama yo onyandi bia renge ngagose ngo etubutana nera renge irana natige yari kubega sinkuna nyoye yanjama yo tomonyorete bona hekobo mu ntakana negentu umuntu akoigunga yani kekoruma akiri hono nande kerongorigereria ongo tengambia mona ekogera amaita gwate bagachindira bono umuntu omane asengenjo no maetekia no maetenekebe bona ndi kora abwate mwizo komi turende ko moko enda nere kimoko menya gali nande to chikoira ngana ibye kotigere nanda sense yatogera kwa ngoruru baruru wao umuntu urasange nere birengereri mokonyane nyone kandi mbiro karaga kena gusina bomuna burabe abuno kubwaterana maite bagotenga abantu twachitamo ekintu kyali kuchikusarika ngeri gokora ngiye gusarika nani uburi muntu komanya totebyangu ukora next comedian anyway okay omugambi omugakoyo ena manyore tekero na pagitiriani supermarket na ruti actually ngore bintu byane after kuruga bunyana ngore bintu byoko gati nyumba nere ngo gacha kuruga iga so omugakoyo nero interneti agante yobore mumbore abwata kuoni so kandi yobore mumbore abwata kuoni ngateba ninte tasa at least ngobe kachibando mbeke bintu byane gampesi na beke bintu byane nkamwamini arafu egenteke mo uno mwana yao teba ngati tugachikugambira sijui ne bisuntene sijui wapi nchentu agambira bisuntene to make the mother was umugako yandere tinga tabu ati family umugako yona nganyire tata tubu ati family kabona na unya kuliye uneki muni bana ga kerabu gati tubu ati family tubu ati abana babere ai tubu ati family Baba, no me hice proceso. Guaye. Okay. Tinye bwate asengencho ekero angereste kusowe mugwa kwoni na tena tukumbuye na swali ke. Kosinche na rengeredi mbwate process yi. So ekero angereste tabwati family ngateba at least na nyobo bore mobu gankore kitigangore.